Welcome to Zodiac Exclusive. My name is Alex Banda. Today, I'm sitting down with the Malawi Congress Party MCP spokesperson, Jessica Bwila. Tukuti tukulandireni pano pa Zodiac Exclusive. Ine ndi Alex Banda. Ndipo tu lelo ndili ndi a Jessica Bwila. Iwowa ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP. Maika Bwila, tikulandireni. Ziko mwakwambiri. Mukuoneka nkhope yokugwata. Ndili bwino ili. Eti, chabwino. Ndimafuna ndidziwe. Tinakuita nani kuti mubwere kuno, Amalawi anakusowani, mwina nkuyamba kuwapatsa komona Malawi, adziwe kuti kodi inu muli bwanji komanso kuti chipani cha MCP kuli bwanji kumeneko. Hayi, ine ndili bwino, ndiyambe ndikukumbutsana kuti ine ndi Dr. Jessica Bwila. Izi ndikukamba ifa choti ndikamayenda kunjaku ndimafuna atsikana adzilimbikira kuti adzakhala ophunzira bwino kuti dziko lino likhale ndi half of the population, in fact majority, imene ili empowered and imadziyimira payokha and imatha kunena maganizo awo. For the sake of the girl child out there, I'm not a person amene ndimafuna kupanga flaunt ma qualifications anga, but I often find kuti nthawi zambiri tikamaonedwa anthu amangoti Jesse oyo, you know, and this tends to minimize someone's achievements, and I think it's important kuti atsikana adzidziwa kunjaku kuti in fact Malawi aliyese, I'm a big advocate of quality education, you know, ndima qualifications amene ali genuine and mine is so sure by, so ndimafuna ndithu kuti mukamandiona mdzikumbukirako kuti I'm one of the few women who have risen out of a lot of hard work and integrity and trusting the process. So ndiyambe ndikunena kuti ku Malawi Congress Party kuli bwino. In fact, after the 16th September loss, some of us thought kuti akamabwera ma by-elections, people were treating us ngati kuti we are a goner. Tata basi palibepo chimene tingapange. But taona ma by-elections amene anachitika pakatipa, Malawi Congress Party managed to pick a parliamentary seat. In fact, we defended what had not been defended ever before, which is Dedza East. Kumene Honorable Bandawe managed to defend his seat. We also picked a seat Yaku Council. This, when you take the way things came out per 16th September, is something that we are very proud of. If you look at the state of the country, panopo mtati muone mene Malawi akumvera, paliponse pamene tikupita. Amene ndi moni akabwera. Amene ndi moni, ndingofuna ndikupatseni moni kuti simafunsa kuti ku Malawi Congress Party kuli bwanji. Kumeneko kuli bwino. And chimene ndifuna ndinene nchakuti ubwino wake ndi woti Malawi Congress Party just 6 months kusiya ntchito. Panopo aliyesa kungoti bora nthawi ya Malawi Congress Party. So mukamati fusa ife ngonena kuti ife tili bwino. We'll get to that. Ndimafuna ndidziwe muli bwino Dr. Kabwila. Ine ndili bwino. Chifukwa ndinanena kuti ndinapita kuzomba ndinaona kuti the home of academic freedom. It's alive and well. I think Dr. Kabwila akamakhala pano. This is my 59th year. Yes. I'll be 60 next year. Munthu nthawi zino makhala basi nkuzifunsa. What have I achieved? What have I done? I want to say from my end, I'm very proud of what I've done, and I want to rephrase that in kuti I'm very proud of zimene ambuye ndi Amalawi, mtundu wa Malawi, from Sanje to Chitipa, and in different parties have enabled me to do. So ndili bwino, pamene ndili pano ndikamakhala kumaona ukafika pa Unimabanja, nkumaona kuti it's still the home of academic freedom, and in the legacy yoti palibe wina adzatitengere. Amene tinatenga mbali pa nkhani manager timakhala tikunyadira kwambiri. Imafunsa dala kuti kodi muli bwanji ku MCP kuoneka ngati kuti mwachitika kuchokera pa 14 May. Chakupangitsani kuti mukhale chete ndi chani? Kumangidwa kwa atsogoleri a chipani cha MCP kuja kapena chani? What has created this silence? Kumangidwa kundekwa chitotidzutsa kuti tiyankhule. Ine ndili panoni ndiyankhula pano bero ili Nthumba. Kodi ili Nthumba mwajasana kwambiri. Timakachongetsa every 2 weeks. Kumene kuti makomanaso kumalimbitsana. We actually encourage each other. I think duwa amene tapanga ife mwina amati kudumba dzenje latitali nkuyambira
you know, kuliona patali. Yes, so you have to, ife timafunikira nthawi to take stock of zimene zinatichitikira. It is not easy akuluakulu kutuluka mboma in just 5 years and then be able to kuziyang'ana wekha kuti kodi tinalakwitsa pati, kodi tiyende bwanji. So kwakhala kuli self inspection kuti tizione kuti kodi panavuta ndipati. And ife timakhulupirira kuti kuzisasa, you know, when you talk of Chinua Achebe, he said you cannot dry yourself until udziwe kuti when did the rain start beating you, where and when. That way you will not run into the rain again. So Luyu ndikuyang'ana kuma structures kwathu, ndikuyang'ana kwa ife tose from president right down from the structures, kuchoka sopa area mabranchi kupita kuntunda mpaka ukafika kwa president. So Luyu si du oti anthu aganiza oti tangokhala. Right now tidanena kuti kukhala research. Have you done any introspection though? Yapangidwa, and our consultancy is done. Chimene chatsala pano it's dissemination. But I think you will appreciate in between zimene zakhala zikuchitika, we also have to make sure the party is running. They've been court cases iwa, they've also been my events ametikana kuti tizipanga like achina Kamuzu Deiwa and all of that. And I think pano modziwa there's a ruling yatuluka kuti tukuyenera kuti tipange masankho pa ujeni, pa district and region, which we are working towards. But in between all of that, I want to assure you that Dr. Chakwera is marshalling a proper process. Yoti, when we are, you know, that will get us 2030 ready. 2030, tizibwerera mboma, tukenokhala kuti ma structures akonzedwa, and ife timadalira kulowa mboma chifukwa cha ma structures atu. Sikuti timadalira kukabera kapena to do whatever or to frighten people. Ife timakhulupirira kuti when you do what Malawians want, ballot ukadutsa bwino. Now, mukunena kuti you have done an introspection. Yes. Kukubwera dissemination. Imene hii, if I am, I don't want to deal with a date, but what I can assure you is, kumene kunali kutali ndikumene itachoka. Panopo it's ready. It is actually with the Ujenu National Executive, imene kwenoti ikumani. And this National Executive is supposed to, this is not something that will take us above 2 weeks from now. Did it take the courts kuti mpaka na achite kulowerera kunena kuti tasankhani ma district kapena ma regional governor mpaka kupatsani nthawi kuti within 12 months? Did it actually need to take the courts to push you ngati chipani cha MCP? I think, let me dipange correct kuti we're not pushed, because ujenoyu agreement ujenikani ruling imeneja sikuti koti yapanga yokha mukaiwerenga bwinobwino akuzani kuti it's an agreed judgment. Zikuoneka kuti mwachita kupempha kuti tipatseni nthawi mpaka na 12 months chaka chathunthu. Sitinachite kupempha. Chaka chathunthu. When I'm saying agreed, I am saying kuti titakhala pasi. Remember, this is not a briefcase party. Running in 223 constituencies, mupange zosezo ma regionatu, ma political regions in the 6. And tipange kumene koko a regional district. It's not a joke. So I think antumutibvetsetse kuti pantai imene tinkayenera opanga, we had to prioritize the national election imene timayang'anira. Chifukwa tikamapanga zimezi imakhala seismic shock nanga simukusintha all structure. And amene amaidziwa Congress ndiku district ndiku region. Koma zikuoneka ngati mwachita zidzimukira atu ya chifukwa chisankho cha mu 2025, it's something that we have to plan for. Chimodzimodzinso zisankho izi za ma district and regionals mumadzidzi ochokera kalekale komano zinachita kutengera kuti wino akadandaule kenaka mpaka na court nekuti tachiyeni muchita izi. Did you have to take a court kuti mupange plan kupanga chisankho kuti mudzinena kuti timakonzekera 2025? Mane tunena kuti titagwirizana nawo kuti padakali pano tipange kaye masankho tachita kugwirizanaso pamodzi ndi akhoti. Aligo team yathu pano, akhoti ndi pano. Mene maona apa achitonena kuti this is what has been agreed. In other words, Malawi Congress Party ndi kali imafuna upanga izi. And mene amadzabwera kuma courts and kukamba izi, ife ndagwirizana nazo. We didn't fight it. Tufuna process imene iyende bwino. Ife ndi chipani chimene chimamvera malamulo. Ndi chipani chimene akayankhula makhotsi timamvera, sitilimbana nawo. And tinenenso tibwereze pano. Nkhani yoti tukuyenda opanga masankho si nkhani imene tachita kukakamizidwa, ndi nkhani yoti takhala pasi limodzi ndi amakhotsi ndikugwirizana kuti. Koma munangoyilekerera, it seems kuti mwina it's a kacha ku chipani cha MCP kuti ziganizo zizipangidwa mochedwa atu.
hai nditu mtati muone I think anthu kuti muchite kuipatsa dzina la kauchati lakwa chifukwa mtati muone ivi limene tinapangira convention yathu ifetu yathu followed ma rules onse a rule of the law just because maujeni ma elections awa tinapezeka kuti taafikira pogwirizana ndi court doesn't mean kuti ndikukhala kwathu hayi ndithu chifukwa kuli zipanitu zimene sizitsataso china chilichonse ngati ichichi and just because anthu amenewo palibe wapita ukatenga in agreed judgment doesn't mean kuti iwo akutsata zipani. I think chimene chili most important is court ikayankhula timamva and for us we are going to comply and tipanga izizi tachitokhala ndi a whole press conference yolongosola chigamulo ichi kuti mamembers amvetsetse kuti ndi chigamulo chimene chipani chalandira ndipo ndi chigamulo chimene tipange embrace and we are planning kuti kandi resource mobilization zichitike in time ifika kulibe chipani chimakhala cholimba kachili ndi expired office bearers. Of course ndina ndi casing point ndikukumbukira kuti nthawi imene malemu Sidikimia anatisiya it took you some nthawi kuti mupange fill the vacancy of a vice president for the southern region. It took time and we kept on asking kuti kodi chikuchitika ndi chani simukusankha bwanji padutsa nthawi yayi it's a morning period inadutsa nthawi imeneja mpaka na zinafika ku convention. Zonadi monga ndani ena Malawi Congress Party ndi madziwa ife timatsata ndondomeko timatsata songoja zinayi tiliso ni ma processes athu ainternally tikamati tikupanga appoint munthu kapena tukapangitsa masankho ngati awawo pali ma processes amene timayenera kudutsa oti maybe zipani zazing'ono sizingamvetse and zipani zoti zilibe ma structures throughout the whole country. Kali muonena ndani mukubwereza zipani zazing'ono mukunena ine tiona ngati tu anthu tisamadabwe chula akamadzidabwa ndiye ine ndangochula anthu zipani zazing'ono amene adziwa kuti iye chake chaching'ono smaller than Malawi Congress Party ifeyo tima structures amene tikuyena kuti tidile nawo to be honest are quite huge and timafuna zoti tichitezo tichite bwino. Munaona ine nditu kuti podzapanga few position ya Honorable Mia Chakwera ndi Malawi Congress Party inaonetsa seriousness yawo polemba azimayi and tinadzapezeka tili ndi situation yoti for the first time in this country ma vice president onse anali azimayi with regional balance imene inaperekedwa took us long koma zitati zinachitika zenizeni panopo tati ndikuchallenjeni kuti muyang'ane women representation kuzipani zinazi ndizoonetsa kuti they rush koma amakapanga zinthu zosathandiza. Malawi Congress Party ngati tati muyang'ane ma foreign service we had more women representing kunjako lero muyang'ane amene anzathu akulamulira zomvetsa chisoni women anowa it's just a boys club mukapita kuyang'ana foreign service pitani mukayang'ana even representation in their cabinet muona kuti Malawi Congress Party imayesetsa mukane tati muyang'ane regional representation ya nduna kaya munena kumpoto kaya munena kuti when we do things we might take a little bit of time koma we do the right thing timadzapanga chimene tikudziwa kuti every sector ikhala ikunyadira iziziso zachisankho we will roll this out with proper methodology full representation if we are the first party that even had munthu wa albinism in parliament they are also in NEC and we have been inclusive the inclusivity representation ya ma regions chifaife kwathu sitidzuka nkunena kuti anthu akumpoto alibe ntchito koma ari munatumiza ambiri Tanzania aratsitsa nambala ya ku foreign nation ayi apapa ndimafuna ndinene kuti it all depends amene atsitsawo osayika azimayi bwa why is it that kutsitsa has been at the sacrifice of gender? I would like them to be reminded kuti Malawi 2063 will never be attending at azimayi satenga front row in representation and key decision making positions. We'll get there. Yeah. Ndimafuna munanena kuti Achakwera is marshalling Malawi Congress Party to 2030. Is this a consensus ya national executive kuti Achakwera wima so 2030? Consensus ya national executive ndiya kuti Achakwera ndi amene ali pampando pano. The issue of 2030 shall be resolved ndi anu wake chipani
pamene timapanga ma processes opita ku convention. Our job ifeyo national executive, and we had a meeting, we affirmed kuti ife amene tinapatsidwa BICC uko last convention ndi Chakwera, and he is the one on the mantle, and nda amene ife tikuyangana kuti ndi president. Koma constitution yanu manena kuti akaluza munthu uja asaime ngati president Achakwera aluza kawiri. It does not say that. I think I've read the constitution myself. But not the current version. It doesn't. No. What I'm saying is the one where you constitution ikupanga govern the party panopo si nanene kuti akaluza achoke. I for one, and as the spokesperson of the party, have no problems with people saying let's go to convention and see whether we want Chakwera to go on or not. But to say because he lost, he's no longer president twice is a misrepresentation. Paribe in that constitution where it says ukaluza ukuenera kuchoka. No. That's why even in Pano, I am still the spokesperson. Malawi Congress Party lost, but I was chosen and my term ends 2030. Permanent 2029 minute pite ku convention. And all we are saying is let's respect the rules that we've put ourselves. So Chakwera is still in charge. Very much, and I want to underline proudly so. Mukabwera ku national executive yatu mukamva anthu akukuzani kuti wao ndi Chakwera, and Chakwera is the one in charge and he is our president, and we are very proud. Timati tikamuyang'ana tikuona misewu imene anayika ndi rekodi ndi awawa general aliyesa kuona kuti uyu ndi dolo kuposa awawa. Muyang'ane ujeni uyu anthu anayiyamba tawa cancer center tinaitsegula ndife ndi Chakwera yemwe. Muone Shire Valley transformation pambuyo panthu ankati misewu iyi ndi China aid, ndi imeneyo ti China aid bwanjizukanika nthawi ya Chakwerayo. Alimi amati kulima ukalimbikira umata kugula magalimoto kupititsana ku school, lero ulimi sikukupindula. That was done under Chakwera yemwe. So as far as we are concerned as a party, sikuti ifeyo we are suffering from amnesia. There is a reason why titapita ku BICC we said aima ndiye mweyo, and for us it is nanji pano 6 months down the line the whole country kuti bola Chakwera, and it's simple. Are you being honest there? Kuti anthu kufuna MCP kwambiri. I can even show you clips. Tangu pitani ku auction floor, pitani pomwe pakanyengo apa, mupite mukafuse mulimi amene wapititsa mabero 100 ndikwagulidwa mabero 3 amene for the first time sanaoneko president wa dziko akulephera kutsegula auction floors. Koma kumene kwa mandate kuti president azitsegula each and every time. I don't want to call it a mandate. Koma kwa amene amadziwa the role of forger in generating forex and deciding umoyo, quality of life of a farmer in an agrarian economy. Yes, I would say kwa Malawi hapa chifukwa akapita president uji, they set the tone and they almost guarantee good prices. Mudzaone Bingu pamene anali pampando, the same DPP sama Jomba ndipo kumene kuja amakaonetsa kuti he believes in the product and he wants my investors kusapita tumene kuja zili ngati kubwera alendo bambo palibe pakhomo. It doesn't work that way. He doesn't care. You think so? No, I don't even have to think so. This is what it means if he doesn't go. A country of 3 presidents and you don't even delegate. What you are telling them is I don't care about you farmers. And on that day it was so painful to see the minister delegated. What does she say? Akuchito fusa kuti NS. What does NS stand for? Ngati yasa kudziwa kuti ndi nchisi. How does amenafuna mguleo respect us? Bambo uyu is abdicating his responsibility. The reason why kuyambira Kamuzu up until Professor Peter Mutharika taona izizi zatidabwitsa chifukwa ndetsi kulimene mtsogoleri wa dziko lino amaonetsa kuti amalemekeza mulimi wafoja, amalemekeza mulimi ndipo cares about this economy. Lero mzikati forex kulibe. Why are we surprised with forex kulibe? DPP akhoza kupanga counter zimene mukuyankhulazo kunena kuti you were selling tobacco in Kwacha. In fact, we have ministers of finance on record saying kuti inuyo munaononga chuma cha dziko lino. Amayankhula zimenezo zo ku National Economic Recovery Forum. A George Chaponda akuti so inuyo ndamene munasokoneza zinthu. Madonors apita. Mugulitsa mukwacha foja anzano agulitsa ma USD. In fact, atangolowa anasintha zimenezozo. How do you respond to that?
To start with, mukadzamuona munthu wakwatira mkazi nde banja likukanika ndi akukapanga blame x amene anamusiya mudziwa kuti zamvuta. Anyamata awa analirira ichi amati mwana akalirira nyanga ya nsatsi nsemere tinasemera ndi imene ndelero asamati akamapunthwa ndikumapanga zimene akupanga zadziyang'ana Malawi Congress Party. It's very unfortunate chifukwa anthuwa akamati vuto ndife pali mesada achallenge iwo kuti amata ifetu timagulitsa munjira yopindulira mulimi chimene sangathe kuchotsa nchoti they've failed the farmer, they've failed Malawi. This is the first time mulimi wanyamula mabero 100 ukagulidwa atatu, and as I'm talking even amene anagulidwa sanalipidwe angouzidwa ngani uku ndikulephera. Why are they even failing to pay anthu oti anakagula anagulitsa? Kulephera kwa anthu awa ayang'ane munthutu ndaiwala kaya ndimbusa kuti amanena dzanadzana lomwe kuchalichi kuti anthu mukamaka vota mudziona kuti kodi anthu awanapanga chani. Sikoyamba atukhala ndi anyamata amene anakuitsa IMF kuti ivutike tichite kuibweretsa baki anali omwewo akanganyake ndipo analiso mayina ake omwewo achina finance minister. So lero kuti angotibweretsera kuti ndifeyo ndibodza. Let's break it down. Yes. Mumagulitsa foja mmawaja tikufuna forex. You think that's a good decision? I think we made a decision based on what was correct panthawi imene yoyo. Ineyo I feel kuti munthu sunganene pano kuti iwo mamwa panado malo moti umwe headaches. It depends kuti kodi kunali ma issues otani. Finance team yathu at that time had to make a decision kuti what will work for the farmer. And what I am saying here, whether it did this, you cannot say I'll feed you tomorrow because someone else kept you hungry yesterday. The fact of the matter is chakanika chintuchi season sitileonepo yotere kagulitsa mu Italian dollars kagulitsa mu chani, it's their problem. Chimene ndikunena ine pano monga oyankhulira chipani choti dzakukanikani. Don't waste our time with chani. Amalawi chimene akufuna zinthu ziyende. They were looking mitengo ikukwera, they thought kubwera kwanza thunu zitsika, but what are they seeing? Sugar wakwera, chilichonse is up, and now they're asking themselves what did we attain? Malawi aliyese panopo akakuona sankadziwa kuti civil servant angapangidwe suffer reduction ya salary like this ndikumachita kuuzidwa kuti simulembedwa ntchito mulimi mwazira kuti gulitsa 20,000 chimanga pamene iweyo unayika fetereza wa 200. They did not know kuti kusata kwanu ineptitude ya DPP can reach this level. No, so they can find excuses. It's interesting. But the truth of the matter is they failed. On statistics, National Statistics Office, inflation was high in the MCP. Panopa awawaloa ikutsika. Okay. Isn't that? Go and tell that to a Malawian. If we are very tired of figures zongo yakula mu radio, go and tell that kwa Malawi. Amena akuenda wapa asifa joti can't afford fuel. Amena akuja zoti sankaganize kuti angaji. Kusauthi uko akudanda ulantu kuti tafa ndi njala. Akuja nyika, akuja zinthu zoopsa. Then you go to them and say inflation has gone down. Which inflation? Inflation ikatsika Malawi amene ali kwa kauma uko. Malawi amene ali kuchitipa uko amadziwa is able kugula chakudya ndikukhala pasi. Lero ndikuzeni anavutika kuti apite m'masukulu. People are suffering, and Malawi ngati akuvutika kuti 6 months ago akumachita kuzoti sitimadziwa kuti tingavutike chotere anthu akuyenda akubula. And then these people, and mudzikumbukira ndi boma lomwe limadziwa to cook figures. They lie through their teeth. Where is this moral authority coming from? You said you've done an introspection. What has made you kama china kupangitsa kuti MCP tuluke mboma ndechani? Because you're saying kuti ife timachita bwino, inflation inali bwino anthu amasangalala, but they managed to kick you out of government. Yeah. And then you are saying awa akulakwitsa manambala aja ndopeka. I'll tell you where the moral authority is coming from. Ineyo sindingakhale pano kukuza kuti things were perfect. No. But what I can tell you confidently, things are worse now. Are you sure about that? Yes, and this I can card-carrying honesty. I'll tell you today, fuel, but the thing is automatic pricing mechanism. Cosmetically, creating prices. All I am telling you is go to the pump and ask a Malawian, are things
better now than they were 6 months ago. Akuuza kuti no, ine pano ndikuvutika. During our time tinakweza ife fuel by 1,600. These guys have in 5 years they have increased by times 3 of that in 6 months. And you know tikangokweza fuel makweza china chilichonse, and yet we have called titani malevies omwewa through their speaker the today. levies zimene akunena awazi ndizoti misewu simakonzedwa. Ndikuti pano yayima panopo yayima akukonza misewu yake. But what I'm saying is, what are they doing? The roads have stopped. If sitting we did not punish Malawi di misonko ngati. But in 5 years were you fixing roads? In fact, yes. The M1, oh my God, just go and check. Don't ask us about that. We have transformed the capital city. We have in every region kunaikidwa misewu. We charged, things were high koma we were delivering. Panopo mtati mupite ngakhala afuna safune akamala nkhula finance minister akuyenda nsewu imene anayika ndani achakwera. Misewu inakonzedwa ndipo mutati mupite mukuchita kuona kuti misewu yayima. The truth of the matter is Malawi Congress Party inalowa nthawi ya COVID, nthawi yoti kunali nkhondo, which anzatiwo nthawi imene jankati ayi iwowa yangobwera ya ku Irani azungulira nayo mutu. This is not only a learning curve, koma DPP yaonetsa kuti they don't understand how government works. Nde pano poti iwowa ankanena kuti chotsani malevies mene motu fuel ali pa 4,500 ujenu tikufuna akwane 2,500 analalata mpaka kuvala ziguduli. Ife sitinavale ziguduli, akutivalira ziguduli ndi Amalawi ndi amene akumati akakhala during our time munaonapo waka itatsekedwa. Lero mukaone mene akuvutikira anthu kumene kujako. This is a government that is bent on making Malawi to suffer. And mukafuna kuona indicator wona ni mene boma likupangira hando mwana wa skulu, civil servant, mulimi muone andi pano osewa wao ndantoti akuvutika. Lero we are getting people appointed otali ndi questionable backgrounds. You see wakuti chimedara bambo aukachikazika pati chi suspect cha medara ukuku uyu ali ndi sexy issues koma tikuti ayi akakhale bwana. Ineptitude kusatha kwa anthu awamkowawa fuka kuyiwala kuti it's our tax money that they're playing with. Ifeto ndikuzeni for the first time this country mulimi amadziwa kuti ine nkalimbikira zanga ziyenda. Lero taona adzombenda wako azunza malo moti tipange promote our own fertilizer, whatever he requires to be done. Koma chili chose cha Central Region chalakwika panopo kwango tukangonena aine kwathu mkwakuti akangodziwa kuti ndi Central Region uli madzi sankho mwamva nokha kuchitwa nayo kuti tavimana fertilizer vili kwa mawa vuli masoya. Who are they talking about? Koma to this day this is a person amene misonko yathu tikumupatsa. Ineyo I will tell you, this is a shameful government. Ndi anthu omvetsa chisoni chifukwa amanyoza omwewo amene akuadalira. Akabwira mwayankhula ngati kuti holier than thou. What happened kuti muchoke mboma? If what you are telling me or you are telling Malawians is kuti inu munaliko bwino. Chimene ndikakuuzeni simunandimve pano ndikunena kuti everything was perfect. I've not said that. There were challenges. Koma ndikuti they are worse. So saying they are worse doesn't mean sitting alako. If ngati panopa zili worse, there is a concoction. People chose something better. No, I don't think so. They chose something. Let's not call it something better. They chose something different. Simple. There's a big it's difference. Not better. Isn't it suicide? It's a suicidal choice. Because these people ankalima ndikumapanga zawo. Ndikuti mudzipita ku Capital Hotel, ku Capital Hill anthu akamaweruka. Akumakanga ali pa big walk apena kulika demo. Oka nkomadziwa kuti koma tidala kuitsa. This is a mess. Nchifukwa chani ndikuti tidatuluka. And I believe part of growing is also accepting your challenges. And the Malawi Congress Party is very well aware. Pantai minute malamulira ife. There were many challenges. Nkuti Ukraine war ili nkati, fertilizer became a political weapon. Limbana kumene kuja access imativuta siti pangatoka. Koma you ended up buying fertilizer at butcher. People talk a lot. Kwati timachulidwa watu zambirimbiri.
Yes, there were mistakes that were done along the line, but I don't think my mistakes are making panga if equal mmene akuzunzikira Malawi lero. No, Malawi mukamfuse wina aliyese akuzani kuti more people are jobless and the youth are frustrated because even ku university kuchakwera had done a good job tilipa were just about kuti amene auchoka kosauka dzira ndalama laptop. You haven't answered my question. Yeah. Chinapangitsa kuti MCV it was ituluke ndi chani? A concoction of factors. That include kuna zambiri mmene dziko limavutikira pa nthawi imeneyi anthu samamvetsa the whole world global and zimatipanga impact ife chifukwa mafuta chani mitengo imakwera and we did our best to stabilize. Munaona kuti chakwera sana kweze misonkho awawa asankha kuti Malawi apangidwe milk even though it's a dry cow. Ife sitinasankhe zimezo tinasankha kuti tiyesetse kumpanga protect Malawi as much as possible. China tipanga ifeyo kuti tifutike. You must remember we got in during COVID days and the business took a huge hit. Many countries have not even recovered to this day. Tinase panthawi yoti cholera inatimenya. And I want to tell you awawa yankhula lero ngati anzeru, because if you want to talk about the language of holier than art thou, I'll tell you apply that to DPP, because akamanena lero kuti tapeza mulibe makofas ife ndete tapeza muli makofas. When we got there anasowetsa ndalama on the eve yoti chakwera kupangidwa swear in, and this has been put in the sona ya president. They never challenged it because they know it's true. Now lelo for them to get on a high horse and say tapeza zinthu zisali bwino, everybody who takes over amapeza zinthu zisali bwino, but the question is what method do you use to recover? Amatapa kamapita hayi ndikuti amapeza hayi dati amapeza mulibe. Whether why is that the case though? That one I think it would be best placed by finance ministers and people who have been in that situation. I like You're to coming speak from a party what I know that was in power. Yes. Awawa kunena kuti they had left in 2024 mene abachakwera amabwera ndi malema achilima kuti there was about 3-4 months import cover. Anapeza mulibe kalikosa kuti 1 week. Ayi panopo tu ngati ufuna Olanda mkazi umayankhula zambiri chimene ngakuzeni ndichi. Ifeso pamene tidalowa sanatenga kale mkazi yokodali nyuma. Ayi kwati panopo tu anthu sikuti mene akuyendetsera kuyangana za 2030 alibe nanu ntchito panopo. What they are doing, oh yes, a lot of what we are seeing is kuyendetsa boma munjira yokuti tidzabwerera bwanji. Mukutha kuona nokha nde tikamakamba chofunikira pano ndi chakuti aliyese akalowa amakuza kuti paibe chimene ndapeza. So pangota miezi 9 or 10 so to speak. Inuyo mukuona kuti menanzana achitira in these 10 months you are better off or they are not doing anything correctly? I feel tukathokoza kuti akutipangira campaign. In fact the main campaigner wa MCP panopo ndi DPP ndi anu wake achinthu ichi. Awawa akutithandiza kopya chinthu chimene tukatenga pa 2030 ka major campaign ndi DPP. The way they are moving akutipangira ife kuti tisavutike ndi campaign. Muchitenga bwanji chifukwa kwanuku kuoneka kuti nthanana zikuchepa mwandiuza nokha kuti mwachitika du komanso a president sakuoneka. The last time he came out kunali tear gas. Anapita kukaenda kuopanda kutenga chilolezo kuti munapanga msonkhano wanu boma likupanga osabwera pamodzi bwanji. What is happening? Ine ndi nene pano choyamba sindina nene kuti ife tachitika du, ndimanena kuti there's been a lot paja mudziwe wetu kuti tapanga nawo ma by-election zonse zimene zipani tili nawo ku parliament and our opposition is working very well. Are you creating checks and balances to the best? Kwambiri. I think mwamvaso pompano leader of opposition atapereka statement on make relocation, right? We are not do but we do things methodically. Ifeyo we don't take populist approach to ndali. You are not here as a beauty contest. Ife timafuna tikhale connected to the grassroots and we speak nthawi ikakwana. Koma mukati kodi muchitenga bwanji amene atikazike tonda Malawi akamaenda pasi uja 6 months down the line 9 months down the line akumva akuzidwa kuti amaririso hotelo atagawana ma 5 billion. Akuona okha zimene zikuchitika, akuona kuti akulephera kupanga zimene ankapanga ngakhala alime bwanji, akuliona boma limafuna kukagula ku Zambia forex kukathira ku Zambia malomoti forex itani ikhale kuno.
ndikumadza atembenukira amalawi ndikuchita kualembera chi reserve bank kuti noti kuti ayi tilibe forex ayiwala kuti ndijapititsa uko ija nde amalawi ndi amene atiyike ife mboma. Amalawi akuona kuti koyamba civil servant akupangidwa tax out of their brain, salary kubwera ati kulilevi kayachani kulilevi yachani, kuona koyamba salary kutsika pamene mitengo ya zinthu ikukwera. Alimi akuona awa akuti atimana fetereza aizikomo, awa akuti fetili kwa matu adza kudziwa kwa matuko 2030, awa akuti tikagulitsa fetereza wa 200 tizikagulitsa 20,000 kuti mlimi akhale osauka tikhale tilibe chilichonse. Amene akudziwa chitseko ndi njira lero mwana wako invest tabwererapo mpaja kuti olemera ndi amene akupita ifuka fees ana akulephera kuifikira. Zonse zimene zinapangidwa ndi Chakwera is being undone. MCP inayesetsa kuonetsetsa kuti zipatala zikumangidwa, maclassroom akumangidwa, ulimi ukuyenda, quality education ikupita kutsogolo. Zonse zija ndi Malawi akuona. Malawi 2063 ili ndano wake ndi Malawi, si Malawi Congress Party yokaya, ndi Amalawi amene tsiku ndi tsiku akudzuka ndikumaona. Ndipo 2030 sikawinidwa 2030 is a process ikuyamba pano. Anthu akuona kuti kodi ndi mmene inaliri MCP ndi panopo mmene ilili DPP. Mulishuwa kuti MCP ikhozobwereranso mboma osatiso zokayikira oloka mbata dikula nkhani ndi mmene akuyendetsera awawa. Malawi watopa, DPP yakwana osati masewera. And I am telling you 6 months ago, and that's the thing chodabwitsa. Ife timesa kuti atadzayamba kulira they don't have the capacity, alibe capacity, because ndikuzeni ngati muli ndi boma loti in 6 months lasankha kuti likukwezereni misonkho ngakhale nchibangiri chomwe chikhale ndi sonkho amene it will not take years for you to know kuti tapoloza talephera ndipo izi sizikuyenda. Ngati tili ndi nduna zochito nyamuka wakati tathira tiye gasa Achakwera ndipo tidzathiraso ndi laliyo chito nyadira kuti ndipo former president wa dziko and ine osadabwa kuti kodi Amalawi akunjako akutiona kuti tili ndi umunthu kapena tapitira chibwana and kumachita opanga compete osati nduna imodzi zingapo. Tikunena pano anthu awa Amalawi anali dziko loti anali secure, anthu acha albino samaphedwa. Lelo dziko lino lilibe boma limene lili ndi ntchito ndi Malawi, anthu akungosowa, azimayi akupezeka kuti they've become again second class citizens of this country. Izi zakulu court of public opinion kumene tipakatulutse 2030 mupite kunjako mwafusa Malawi 1 out of 10 kuti kodi iduyo titati tivote lero muvotera ndani mukhozo kudabwa iniyo kudakakhala kuti mwina anthu awo ali ndi capacity koma mutati muoneta akuluakulu front line yambiri ili kutsogoloko ndiyoti inapita kukatilamulira kuthawa milandu. Ndi anthu oti they are being questioned for very serious issues, criminal issues iso. So kadalama enawa anakhala 5-6 years milandu yawo si mabweretsa evidence. What was happening? Manga anthu opanda evidence and ine ndikati ndikuze mukati muyambe ya milandu isimaonapo mpana khululukiridwa anthu ose ama political names milandu yawo yangotayidwa. So ndikuona ngati at the moment DPP isayambeko zonena kuti kudali mulandu wa uje. Tiyeni tiuzane pano anaphanja uju ziliku amene anazunza anthu pa nthawi imene DPP inali pa mpando ali kuti osewa mukuti nduna why were they not questioned? Ndi chifukwa chani sana because if a city magulitsa ntchito boma to be vindictive. No, we are allowing the judiciary to work in its process. Tatuluka without evidence. Well, we saw your judiciary to decide. All I'm saying is executive arm was not running what's going to happen to judiciary. Pamene awa even muntu kungopita ku court atavala uniform amakamangidwa kumene kucha. What's that? This is the banana republic. Izi zachibwana izi. Palibe rule of law, palibe chati. Mundireke chitsanzo ngati mine ndakhala pano. Kungoti ayi tikuona kuti tiwina. Ayi mulandu ka mangeti. Takhala tikutengana matenzi kumapita kumene kucha. People, let's not behave ngati kuti milandu yonse yapita uko. Ndi milandu yoje. The other time maliro akazomba.
Akunkuyu was picked and actually recorded Suna Yankule Bwino Pamaliro. They changed the charge sheet later. This is a laughable government. And ndima Yankule opanda manta. Ndizachi bwana zimene akupanga apazi. Sitilo wa boma kuti tikachite settle scores. No, this is coffers za Malawi of different parties, even some sapanga zandali. Koma kuti inoso mapanga zomwezo. That does not make it correct. If you're saying kuti you don't get into government to settle scores. Yeah. But it seems that's what MCV was doing. So even if it was, MCP's mistakes must not be adopted because we are in this country. So you are accepting kuti awa akwana ngati apanga settle scores inoso mapanga zomwezo. I'm not saying so. You would like me to say so, but that's not what I'm saying. But you don't get into government to settle scores. And I am saying you cannot correct a wrong thing by citing kuti it was done before. That's all I'm saying. That doesn't mean I'm saying we did it. I'm just saying any sane government should rise above its perception of MCP. This obsession yotana ndi MCP ndi imene ibweretse njala Malawi muno sitigula chimanga ku Malawi facho tali chimanga nda MCP. So now guess what? Even akwanu amadalira Central Region kuti muje. Then by stifling amene amalima, you are also killing yourself. Ndikonda kuzani kuti it's a suicidal government. Ndiboma limene bwelodza pa Malawi. And you can't say, oh, chifukwa choti nthawi yake tinamva kuti munanga gula chakuti ku buchari kaya muda atani. So inuyo, why don't you go mukapange zomweso? This country is too precious to spend on I don't like so and so, then ndifuna ndimbwezere. You have heard Honorable Chisale speaking, the Honorable Minister. Kumachilonena we ineyo dinatere akulu enafe tidakhala kuti timayendera ma scores. I don't think we would be where we are in politics. But in a today, achakwera from where anytime kunali faction ya Chilembwe. He did not say DPP cannot come here. He did not say Peter Mutharika cannot come here. We would all be ordered to be there. Ngaya tukupita gadi kumpoto tose timapita. Anzana kuti they are saving resources by not kujenga na wonse. Ndo kumapita kumene kuti ukakhala ndito. Yeah, in the point that the president. Ile panofuna ndichite set on nkhani ya exclusion. You can't come to Malawi Congress Party and say don't come to Kamuzu Day. It doesn't make sense. Kamuzu anaendi kwao. Kamuzu ndi wadziko. But we've seen them do it. What was saving about that? Amaseva Jan. They have Dr. Jenasa. They have Honorable Chihana. And then you say, because Peter Sakupita, Ajakwera asapite. And we say, look, this is the first president of Malawi Congress Party. Okay, takusiyana. Tanduzani pamene po ifetika pangazatu. Then you decide to march to. Yes, because we have the right to lay a wreath in this country. And to go and lay a wreath, you have to walk there. And we were not having a rally. Ife zatu tinapanga kumaliza. Chola kwa ife dikuyenda kupita. No, we don't. Kunali guru. That's a city center. But let me. Kuli maembasi kumena kuli parliament. Kulibe kumena amati kukalandira maliro. Akakha kuti ndi guru. You have to apply to walk. Kupita ukaika wreath. This is the first country I've had. But because we know we are dealing with insane people and people who are looking for Mirandu, we gave notice. And we even have a signed thing, which we did not need to do. So you think it was politically motivated? Not only think, it's a fact, because when the tear gas came, it was targeted at the former president. I was there. And it was, they came, they had a mission to assassinate our leader. If we are convinced. You think so? Oh yes, and I'll tell you. Ngati Anomani Chisale, this would be the first assassination in Malawi. Osati the first of many failed ones. Because now with these people, you can never tell what they can do. The point I'm trying to say is, it wasn't by accident, because we had meetings leading to Kamuzu Day. Meetings with officials of government. To a point where they said, if anything, how reckless is that politically? Now, if we can't be where our leader is not. So, but the president of Malawi Congress Party has to lay a wreath on the tombstone of his
predecessor amene ali father and founder of Malawi Congress Party andipaka muzu timalolera kuti mutithira tiye gas mene mungatire. But we informed them even before leaving headquarters kunanyamuka a delegation and they said abwere. So they knew he's on the way and they came, they tear gassed him. I was also tear gassed. Other members were tear gassed. And you know what's interesting? The tear gas came in 4 phases mpaka na inakalowa mu headquarters. What were they looking for? Is there a wreath there? So you can tell they wanted to finish Malawi Congress Party. And the news is, if Satita, we are stronger because of that. In fact, it has shown menama to opera. They are so afraid of us. Kuti tikangopanga lay wreath, ngati kuti kaboma kawo kakango. But if we were going to lay the wreath, and every year we shall continue. Otipana apangire to order tear gas winner. Ati munapanga order tear gas ojuru. Ndipo asadandaure. So amene munapanga order ujakale ndamene atagwiritsa ntchito zaka 4 zikubwerazi. And I want to remind them, uyu anabweretsa anali lower grade fine affair izi zitapangako. Next time bweretsani time, we are ready. If we can be tear gassed even to death, so over Kamuzu. People might think that was staged or provocative. Dala kuti mudachita kukonza kuti ukakatire tear gas sympathy ya Malawi. Chifukwa ndinaona amayenda president ndi former first lady. Yes. Just before the tear gassing, she was in the vehicle. So you knew and you continued on to the story. I think Antu Mudika, how do you stage being invited to Abwere? Yeah, but how do you? Because if it's not paper permission, and we even have a signed document, and we did our own thing to Kukai, what were we provoking? Because what I want to tell you is, unless and to bring out my independent, we have programmed them. Because I'll tell you, Paribe step manifest in our house. We asked every step of the way. But they were counting on Jaguera Guti Aopa. Jaguera Sanga Bureti gas. But Jaguera showed them that he is where his people are. And it was a centenary poll of the former ministers who were there. And we said, akuti Jaguera mafuna join no iyi Arsenal kuti pomwe Arsenal kupita ku parade apite nawo Dr. Lazi. In Arsenal, I must declare my interest. I happen to be an Arsenal fan myself. Chimene naona ine koma Jaguera mamuhopa. Imagine Arsenal mpaka kukanizidwa taona maiko enosewa na macha koma kongomva kuti Jaguera chimwendo kabwira kumbize chiponda. Oh my God, we baba malonde. A good number of us. Yeah, it is on the my supporters Man U, Man City and all. Are you MCP? Oh yes, in MCP we respect diversity even in our sports. Koma asesa kuna business na sege bojojo. Because you know when I saw that I said my goodness, that's one of the indicators ndakuzoti. Jaguera ndi deal. Chifukwa even kuna ngomacha amadziwa kuti kutuluka chikulu chifukwa pano ndi golide aliyesa kuti bola bwanani pa nthawi yawo sitimateri mulima akusangalala mulima akukondwa ndi nthawi imene analacha kwera amupite kwa anamwino ma HSA they know anthu analembedwa zintchito they'd never seen State House. A good number of people went and anayiona nyumba yawo yachifumu kuti imakhala chonchikana bila kwa mwana wa secondary. So anadziwa kuti akangotuluka kuli mavuto. Oti ndinamva chiso. Akapita kumene ujomaka apasa ma 50,000 and then blowing the budget 67 billion in the shortest period. I think atu tisamamve kuwawa when muntu wachoka kumudzi wathandizidwa ku transport. To tell you the truth, if it was kuti the institution was just kuseweretsa drama, I think we've seen presidents koma sitinaoneko president wotsegula State House to vendors, to sweepers, to people in the street in this nature. Our objective was not to give out money but to make the place accessible. Ndi chao oti panopo there are more people owning that institution than it was before, and for us it's about showing kuti Chakwera amapanga connect ndi ma grassroots, and that's what this was about. Chifukwa anthu ambiri tazorowera elitist thinking yonena kuti kwa president sikufikika mala amene ajandi yawo amalawi misonkho yawo amalipira kumene kujako, so mafumu kaya muti andani
people took turns kukamuona president wao, kukaonanso nyumba imene Angwazi anafera kumanga. People must understand kuti when we talk about this country, the Malawi Congress Party inayemanga dziko lino. So zinthu zinazi timakhala tikanyadira thukuta la ntchito za Angwazi amene ali father and founder wa chipani chathu. So being umwini tili nawo ife, I want to assure the Malawi nation we are not reckless about it. Timakhala tikudziwa kuti ndi chuma chindi chathu a Malawi and tichisamalitse munjira yokuti Malawi apindule. That's why kumene kujamuona kuti mulimi samathapazi, namwino samathapazi, mphunzitsi samathapazi, timatenga mafumu, timatenga ndani, chifukwa chinthuchi si cha munthu mmodzi, si chakwera okha, ndi cha gulu. Chabo mukuonera Zodiac Exclusive ndipo tu lero ndikucheza ndi Dr. Jesse Kabwera. Mukumati doctor dala mwati girl child Hai ndimapanga pa introduction kwambiri. Kuti adziwe kuti ino ndi Dr. Jesse Kabwera. Yes, komasa adzidziwa kuti mzimayi amatha to rise to the level that I've risen. And the reason why for most of the times ndire munthu woti ma titles sindilimbana nawo. But what I'm noticing is as a result ndikuyamba tsopano kumango itanidwa ngati kantsika kena kaka Jesse bo I say ule mwata munthu ne kungotuluka mboma ndifuna ndipangeko inspire. This I've met. You know, women in politics, even when you are in government, treatment yako ndi treatment ya zibabu ndiyo siyana. All right. Yeah, in end I can tell you kuti ndimatokala ndi my colleagues. They've doctorates that I do. Koma umapeza kuti kwa ifazimayi zimatakwiwalidwa umangochulidwa Jesse penaso kukuza kuti takumana pa meeting mutatipangira kapu ya tea, because the perception is still ntchito yako iwe you belong to the kitchen. This has got nothing to do with kulowa boma kapena kutuluka boma. The feminism in you is still there. Oh yes, the fire is still there. That's who I am. All right. I believe in empowered women. Tikucheza ndi Dr. Jesse Kabwera. Talankhulana zambiri zosiyana-siyana mwakamba za ngoja zinayi zikuoneka kuti ena kwa masaku zitsatira. Ndinaona Alex Major is on record demanding kuti zinthu ziyende bwino. Ayuba James, I think ni members wa MCP nawo akukhanga kuti akutsutsana ndi mmene mukuyendetsera zinthu zanu ku MCP. Ngoja zija amati mgwirizano umodzi umene uja pali obedience, timati umodzi, zikuoneka kuti kusunga mwambo, kumvera mkatimo, kulibe zimezi zidasuluka, right? Ndaona kuti mawerenga anthu awiri mudzidziwa Malawi Congress Party ndi chipani chachikulu kwambiri. Koma awa ndi amene amalankhula kwambiri. Koma ndakuti ndi awiri muone ambiri wakuti chani tidzipanga zinthu balance in perspective. Akuti chani kuli Ayuba James kuli ndani ine ndakhala pano yankulira chipani ndikuti zinthu zoyenda bwino tu. Ineyo I'm speaking here on behalf of my structures Malawi Congress Party sanje tuchitipa likoma tunchinji amene amakumana through 6 political districts and kumene tikati takumana ku national executive sikukhala anthu awiri. We are talking about representing 28 districts, okay, and my 6 political districts. Tiyangane ma area. So our ndojepa they are. I'm not saying they're insignificant, but what I am saying is, let not the views of 2 people atitangwanitse chifukwa mu Malawi Congress Party tili ndi njira yoyankhulana izi. Ine ndili ndi vuto ndi member wa chipani amene akapeza problem amathamangira ku media. Ma internal disputes. Tili ndi ma internal disputes. Akuchulukiratu ku MCP. Mukuona choncho? Oh yes. Compared to which party? Yeah, this is an institution. So mukangoti achuluka you are comparing it. Mukamati akuchulukira or maybe different times. What do you mean akuchulukira? Ndifuna ndichita appreciate. Kuchulukirako. Is it in comparison with chitenge chitsanzo chakubwaira City constituency? Yes. Kumeneko timamva zoti inu mafuna kuyimiranso. Simunayimire? Sindikuyimira. Bwanji chachitika ndi chani? Kumeneko uku chipani chapanga decide kuti tonse tipange support Honorable Precious Kabambe. Right? So ineyo ndeyoyankhulira chipanicho. Ine ndi amene ndimati ndikadzuka tsiku
usiku ndi usana ntchito ya ine ndiyo imira chipani. Koma ndaona kuti chikule chipani inuyo kumene kukumwika makalampa kuti zinthu zikhala ngati zikusolobana kubwaira City constituency. And I think inakhala kuti ndikuyika makalampa sibwenzi nditanena kuti sindiyima even as independent, which is the decision that I've made, and I think kwa munthu wanzeru akudziwa kuti that's the ultimate sacrifice one makes for a party. Ine ndi mwana wa chipani. What is your political future looking like, Dr. Kabwira? Coming from Salima, pano mafuna muimene ku Bwaira City Central, City constituency. Yes. You have been ku MCP, munachoka nthawi inake ndikupita ku UTM. In fact, you were a sworn nemesis of Achakwera. What has changed? I don't think I have been a sworn nemesis of Achakwera. People must understand when I take a position for me to save my political career, it doesn't mean I've got enmity against anybody. I think what is crucial for you to see in all of this is my allegiance to the Malawi Congress Party and how hard I work for the Malawi Congress Party, regardless of who it is. Ngati kuli munthu who has been with the party, be it a grassroots akuma structures, kaya nda youth, kaya nda president, kaya ndi ma former ministers, you will see me there because I took an oath when I went for the convention. And mine is to uphold the four cornerstones, make sure that I serve Achakwera loyally. So if you ask me what is my future, I think my future is the future of a person who is loyal to a party she believes in and has worked very hard for and will continue to make sure she represents. The future of me is only going to be better because I have shown my loyalty to the brand called MCP, including sacrificing standing because I want there to be coherence in Bwaira constituency. Even if it means me taking a back step, I believe as a politician. So no politically elected positions for you, Dr. Kabwira, and not at the moment. Not at the moment. Look, the world, I'm still alive. I still have energy. And I would like, at my age, to leave a legacy that I put the party first in everything that I did. There will be other opportunities. And I am a person who is so accomplished politically, academically, professionally. The world is an oyster. I'm able to, reinvent myself and serve the party to the best of my capacity. I think one thing that I promised myself when I got into politics is politics can take away anything, but it will never take away my soul. And my soul is one of integrity, of standing for what is right, standing for what I've committed to. I do not, you look at my records, you will not see me in corruption charges. You will not see me in kutindapanga betray wakuti. And even on Bwaira. My Mlandu wanuja. Ndwaja? Aine wanga ndoti I got this. Nangoti the honorable vitu ngoti tukukaniza kuti tawina habasi ndapazungu nkubisa. So if you notice anything that comes my way, even muja ndinaocheredwa galimoto, whatever comes my way, it's because of my passion and focus in politics. What is your future? You told me 59 now, you're turning 60 next year. Yeah. What is the future for Dr. Jesse Kabwira? Are you planning to run as president of MCP at a certain point in time? Perhaps vice president of MCP? What are you focusing on? At the moment, I want to tell you, what really is keeping me busy is making sure MCP is ready to take over government 2030. I am working hard as publicity secretary. What I can evolve to depends on the opportunity, but as of now, what I'm focused on is doing everything humanly possible to make sure MCP gets back to government. That is why even my decision on Bwaira was not a difficult one, because I'm here to make sure I am enabling, I'm doing my part to make sure Malawi Congress Party is focused on 2030. Because 2030 is where the normal citizen will be back to a government
that respects farmers and enables farmers, one that respects quality education, one that does not choose to relocate make to Blantyre when it will be more expensive than keeping it But here Blantyre, so that you can buy. was already there. No, in fact, government, DPP has accepted on its own that they don't have a ready building. And you know, chimandiwawa kwambiri choti, people forget. The people who actually started pushing kuti make Karekun is DPP government. It is not even MCP. And the first beginning of this, zinayambanda muzu. Pamene anayamba kuti mauje nosa abwere kuno kulirongwe. Why? Because of it being centrally located. And since then, all ministries were being aligned here, including Bingu himself. Mukati mudzaone pamene kumabwera kunoko kuti ikubwera kuno. The people, the government that budgeted for that was actually Good Ogodwe. He is the minister who presided over the budget that brought kunoko. Why? It was because this is a centrally heavy institution. So to 2030, akufuna boma was a cheaper government, not a government that will, for relocating people to and whatever, will be very expensive. And it will also make it harder for other people. So to me, just to answer you briefly, I'm doing all I can 2030 as publicity secretary. Ndionetsetse kuti ndikuchiyankhulira chipani, ndikupanga defend chipani, and I'm feathering one goal: we get back to government 2030. 30 June is coming up. Bwaira, Mikoko, Ndwina. As a litmus test, you think MCP has chances? Very good chances. Kubwaira, it's even better now because we are going there united, and we are going to make sure Tambala Wakuda wins. Mikoko. Kumikuku, the excitement which we have seen, I think this is where Honorable Short is standing, right? Kumeneko, these other two places where we are having elections, you will be surprised. Fapa Jandakuza Nidguti, we are riding on a crest. Yoti, within 6 months, people are so disappointed up to the point of we are fed up. Is this Zatikwana? So we are very hopeful kuti tichita bwino mumaba election. So MCP is ready and poised to come back to power 2030. Let me say, more than ready. We are not only ready, we are focused, and we know that we are. Your procrastination, your cosmetic pricing of commodities like fuel, you think it would be, it's a concoction of challenges that ousted you. I think mutisama letu pa cosmetic pricing fuka ngati kula anu wake muifusa IMF kuti amwanamveka adapanga dzotani asanapite. Kunzuzu University ajagula naye mankune 147 billion IMF ija 4-year plan itaona kuti siti kwanitsa basi tiimike kaye. That was after atayesa and ma demands ankaperekedwa ndi IMF oti chotsana anthu chito mukweze fuel mugwetse ndalama chakwerana una kuti sakufuna kuzunza Malawi. The time you saw him distance himself from IMF, it was because he could see kuti zititandiza. Taona ni Namibia is debt free now. Taona ni Maigwe now. The way is not to embrace IMF, but for us to actually distance ourselves from them, which is what Achebe was doing. They are coming in the country. Kandi mawali. Good luck. Tienti onarande rimodzi akubwera atu. Da baratu wagataya mbakale kuti konzekerani hard times. Mwepo ndezi kuti patsa confidence. Koma ife tinanena ati kuti let's go back to G2G. Mafuta awa adzipa landing rate ikhalako bwino ati achifa choti angapanga njagula zezo sitingachiti. Akuluakulu musapweteketse Malawi ifa choti mukuopa udolo wachakwera, or you are failing what MCP was doing. Ife tili pano, we are willing to help this nation. Whatever it is we can do kuti tithandize Malawi. Zuko wawo ati tikamadutsa ntawuni kumaona the increase in street children, the increase in illicit behavior yama young girls. Paropo mupite kuti kose mpeza kuti people are getting more into dangerous life because they are desperate. Umoyo wao has been bestialized. They are now living as animals because akusowa pogwira. Zose zifika chama policies asa kuthandiza Malawi. So yes, you are right.
achakwera anafika ponena kuti taona kuti tibwerere kaimbuyo za IMF. It wasn't kukomedwa kapena zimasangalatsa. It was because ECF inaoneka impact yake and mademands amaperekedwa anali opweteka. Ndizimuona utauzidwa kali kuti samalanitu kubwera zovuta. Your parting words, Dr. Jessica Bwira, as we're concluding our exclusive today. Your parting words. My parting words are Malawi Congress Party supporters kuma by-elections. Please make sure kavotereni Malawi Congress Party. Make sure you get up early on the 30th. Tikavote mamawa. Ndi Congress yoka imene ingaombole dziko lino. Nde tikayika ku council anthu a Congress. Tikaonjezera ma MP a Malawi Congress Party ku parliament. Zimene zozo ndi zimene zitithandize kuti 2030 tibwerere mboma. Ndikuwafunira tsiku lokavota lopambana muonetsetse kaena chinatayika chovotera kaonetsetseni kuti mukangodutsa zimene akunena ameki akuonetsani kuti mukapanga press star chakuti namba yoni ituluka tipangiretu zimenezo mmera ndi mawa ndipo yamba penipeni. Nde china chimene ndifuna pomaliza pano ndicho pempha kuti aboma la DPP amvere ndi chisoni Malawi. Misonkho mwaonjeza amalawi akuvutika ndi misonkho. Chonde a DPP mkumbukireni mulimi, musampange panish mwakagula chimanga ku Zambia uko ndalama zankhaninkhani. Bwerani konkuno ndalama ija ikapangidwa kuno ithandiza Malawi. Akamadzatsegula auction floor a Professor Peter Mutharika dzapiteni zimene zija zimathandiza kuti product yathu igulidwe. Lelo mlimi wa foja akulira. Chonde amene mudamugula wonetsetsani kuti alipidwe. Anthu amadalira kameneko kuti apititsa nawo skulu apeze chakudya. Ndikufutitsitsa kuti boma la DPP ngati mukundimva tatiyeni tichotse ma levies pa fuel. Malawi choncho ndiye kuti production iyamba. Tikati tione pano ma business ambiri asiya, ma business ambiri aduka, anthu ali manja nkhosi sizikuyenda. Mumvereni chisoni Malawi. Tiyeni tiyendetse boma mokonda Malawi, osati mopsinja Malawi. Civil servant mukumbukireni, akufunikira akwezeredwe malipiro, akufunikira apangidwe promote. Injini ya dziko lino ndi civil servant. Nda amene amayika maliro kumudziko, nda amene amapititsa ana ku skulu. Mumvere nkoni chisoni. Izi zomapanga budget yoti simulemba anthu ntchito. Ana akulephera kupita ku skulu, anthu akukhala mu maukwati amene asakuwathandiza chifukwa alibe kolowera. Malawi 2063 satheka tikapitiriza kungoonjika misonkho kwa Malawi. Malawi saudzota ayang'ane kuti mopempha ndapempha ine boma la DPP tiyeni tisinthe tionetsetse kuti Malawi ali ndi chitetezo chokwanira. Izi zomati anthu apangidwa abduct, anthu aphedwa, anthu akuti kaya akusowa ziwalo, chani kodi ndi chiyani kodi? Ndi chifukwa chani nthawi zonse mukamalamula dziko lino silikhala secure? Wonetsetsani kuti amalawi akukhala bwino mdziko lawo. Malawi ndi mmodzi. Tisamayendetse zinthu munjira yoti tifuna tithane ndi a Congress, tifuna tithane ndi anthu apa chigawo chapakati. Ayi, anthufe tinakwatirana. Potsata wa chigawo chapakati mudzadabwa mukupha mwana wanu yemwe. Tikonde Malawi, tikonde dziko lathu, tikhala amodzi mmene anatiphunzitsira Kamuzu kuti kulibe njewa, kulibe ntumbuka tosenda Malawi. Dr. Jessica Bwira, spokesperson wa chipani cha Malawi Congress MCP, a champion of feminism as well as a champion of academic freedom. Thank you so much for joining me on Exclusive. Zikomo kwambiri, it was my pleasure. Thank you. Dr. Jessica Bwira also ending our Zodiac Exclusive today. Be there next time when we bring you yet another edition of Zodiac Exclusive. My name is Alex Banda. Until that time, it's goodbye and thank you so much for watching.